Khrihfabu hna nan zapi tein kan Bawipa Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna. Adam te nan thawh ṭhat cio lai ka zumh. Weekend nan hmannak zong nan tlamtlin cio lai ka zumh. Tu zarh chung zarhkhat chung zong Bawipa nih lam in hruai rih hna seh tiah thla kan campiak hna. Tu zarh caah Pathian bia i hrawm hna sih ti kai thimmi cu Efesa a ngan pali a hme 17 in 32 kar kha si i Pathian bia tu hi a zapi tein sau nawn tein ka vun rel lai. Efesa a ngan pali a hme 17 in 32 a tlangpi Khrih chungah nunnak thar. Bawipa min in hi bia hi ka chim i ralrinnak kan pek hna. Lawkih mi bantukin um ti hlah u. Annih cu an ruahnak kha pakpalawng a si. An lungthin kha a mui. Annih cu zeihmanh an hngalh lo ca le an lung a ṭhawn caah Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo. Ningzah zeihmanh an hngal lo i sualnak kha an tuah lengmang. Cun i sum loin aa dawhcah lomi thil phunzakip kha an tuah. Khrih kong i nan theihmi cu cu bantuk cu an si lo. Amah kong cu nan theih i amah a zultu nan si bantukin Jesuh chung i a ummi biatak cu cawnpiak nan si. Cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Cucaah lihchim um ti hlah seh, aho cio paoh nih a unau cu biatak chim seh. Zeicahtiah kan dihlak in hmunkhat ah Khrih pum chung i kan si cio. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chungin an luhpi tu siter hlah. Cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Fir a hmangmi kha fir ti hlah seh. Amah ca i ding tein pawcawmnak ca le sifakmi bawmhnak caah rian ṭuan seh. Bia nan ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u. Cun Pathian Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u, zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu Thlarau cu a si. Lungthli in i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Hika zawn ah nun hlun i a rak ummi hna, lawkihmi hna bantukin um ti lo ding kha Paul nih Efesa zumtu hna sinah ca a kuat i lawkihmi hna Nun cu zeidah a si i cu nun i anmah zong an rak nun ve lio ah khan zeitindah an rak um ve ti kha hika zawn ah pakhatnak kha remind a pek hna i cu bantuk cu si lo dingin le cu nun an rak nun lio in Paul nih Khrih thawngṭha a hon chimh hna i cu thawngṭha nih a hon phurhmi hna nun cu cu nun he pakhat hmanh pehtlaihnak a neih ti lo zia. Cu Khrih thawngṭha cu cu nun he pakhat hmanh ai pehtlaihter ti lo zia kha hika zawn hon cawnpiak hna. Cucaah nun thar in a nung cang dingmi nan si caah hin cu nun thar i a nung dingmi hna nih cun zeitindah na nun awk a si le a hlei in cu Pathian nih amah muisam keng in an ser i an pekmi hna nan mihring thar kha tiah ti tikah hin hi Genesis kan zoh tikah minung cu Pathian muisam keng in sermi kan si. Sihmanhsehlaw cu minung kan sinak cu sual ruangah minung tling ah hung si kho lo. Phundang chim ahcun a Pathian muisam keng in sermi sinak kha sualnak nih a hon hrawh tikah sualnak nih a hon tei tikah khan kha mihlun kha mihlun tiah kan timi cu si. Sihmanhsehlaw cu mihlun sinak chung cun sualnak nih a ukmi Satan ṭhawnnak tangah a ummi Pathian he pakhat hmanh pehtlaihnak a nei ti lomi nunnak hlun khan atu cu nunnak thar a hme 23nak ah 24nak a ti bantukin Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha cu i hruk u tiah ti si. Hihi hi hmanthlak a hmanmi biafang hi i hruk le i phoih kha si. Kha nan nun hlun kha thil nan i phoih bantukin tahchunhnak rian kan ṭuan kan lawi tikah kan rianṭuannak pi he cun inn umnak le ihnak kan hman lo bantukin kan i phoih i thil thar kan i hruk bantuk te khin kha nan hlun nun hlun kha cu thil nan i hruk i nan i phoih bantukin nan phoih hrimhrim a hau i nun thar tu kha nan i hruk awk a si. Cu nun thar nun ahcun kha pakhatnak ah ka zeidah kan cahmi um ti si ahcun pakhatnak ah cu nun thar ahcun a ti. Hika zawn ah kan biachim holh rel kong ah pakhatnak ah reminder kan pek. A hme 25 nak zawn ah lihchim um ti hlah seh. Lihchim hmangmi nun cu nun hlun nun a si. Satan pa hrimhrim kha a tir tein mi lihchim a si. Pathian nih Adam le Eve sinah a timi hna kha lih in ṭawn riangmang in kan nu le kan pa hmasa bik a simi Adam le Eve zong kha cu lih cun a rak thluk hna caah cu lihchim cu nun hlun muihnak khuachia Satan nih a penmi nun nih rak hman tawnmi lih kha a si. Cucaah cu bantuk cu um ti hlah seh ti kha cu pakhat si. Sihmanhsehlaw cu lih cu lih kan chim lo ti lawng kha zati hoi lo ai. Mithar kan i hrukmi nun ahcun zeidah a si ve hauh ti ahcun biatak ka chim hna seh ti si. A unau cu biatak chim seh. Zumtu nih cun lihchim kha a ngol lawng a za lo. A ngol hrimhrim hau. Sihmanhsehlaw a ngol lawng a za lo. Kha lihchim a ngolmi kha zeitindah a ai a hun rawlter lai ti si ahcun biatak chimnak in biatak chimnak in voi tampi zumtu kan nunnak ah a poi ngaimi cu Laimi kan nih hawi hna le bang cu lihchim atu tiang kan hman tuk rihmi hi a poi taktak tiah ka timi si. Biatak chim khi cu hei kan phan naih ser rih lo. A lihchim a ngol hmanh kan ngol kho rih. A poi tuk nak si. Cucaah nulepa hna u le nau hna i ruat tuah ti kan duh. Nun hlun nun na tang peng rih sual maw? Lihchim nih an thawt tuk rih maw? Lihchimnak na nunnak a uk rih maw? Khakha cu a ngol bak na ngol cang pinah hin atu cu lihchim ne mam biatak tuk in na chim hna awk si. Nu na nau zumtu taksa nu nau simi hna sinah Khrih dawtnak biatak kha a chim deuhtu ding na si zia kha kan cawnpiak. Pahnihnak ah zeidah kan cawnpiak rih? Ka tim cu mifir kong te hi van lak ta ka duh. Hme kul rian ah fir hmangmi kha fir ti hlah seh. Khe nun hlun ni nun cu fir phundang sim cun mah ta mi thil lak fir. Atu chanthar le bang ahcun fir timi phunphun um hoi. Ca zong hi fir khawh si, idea zong hi fir khawh si. Online i content pawl zong mi ta kha mah ta bantuk tein hman zong kha fir si cang ti si hoi. Ta ralrin dingmi thil tam tuk. Ta zumtu in cun lungthiang tein genuine lungthiang tein thil kan tuahmi zong hi kan tuah ha. Kha mak ka vom ko seh law. Fir ti hlah seh ti. Sihmanhsehlaw fir, fir a ngol lawng kha za maw? Za hoi hlah. Zeitindah si lai a van timi cu kha fir a ngol pinah khan amah ca i ding tein pawcawmnak ca le sifakmi bawmhnak ca rian ṭuan seh ti cu. Fir a ngol pinah khan atu cu cu hlan cu mi mi ta kha a fir mi ta kha a lak anmah nawl loin sihmanhsehlaw atu cu nun thar nun ah cun zeidah si ti ahcun amah tein rian kha a ṭuan lai i amah kut tein rian a ṭuan cang lai cu a ṭuan i a hmuhmi amah ta tu kha midang petu a cang cang lai. Cu hlan cu midang ta latu si. Nun hlun ahcun midang ta latu si. Midang ta fialtu si. Sihmanhsehlaw nun thar ahcun petu ah cang cang. Cucaah nulepa u le nau hna, hika fir timi te hna aw rian ṭuanmi kan si cio caah hin caan fir hna hi fir bak si. Caan fir hna hi fir bak si. Na rian ṭuannak ah caan na fir soma. Na company nih kha na nazi tem na ko tling tein fangkap pia kha man baro an pek peng kha. Cu lio nang te na caan na fir tuk sual ma. Cu nak cun cu nak hmanh a hun biapi deuh rihmi cu Bawipa nih an pekmi suimilam 24 he Bawipa duh in na hmang maw? Khakha fir kong ah seh law kha cu vom rih seh law midang a petu dingah nun ding auh kan si cang. Ka cu a tangte Thiang Thlarau ngaihchiat hlah timi kha cu si. Nun thar i ka nung ti ṭung i nun thar ah a nung cangmi ka si ti ṭung i kan nun hlun kan hei ngol lo tikah kan nun hlun i kan kan chim bon chim kan tuah bon kan tuah si si ahcun cu nih cun a cu dah Thiang Thlarau cu a lawmhter hnga. Kha kan tuahmi kha kan ngol hau i mah kha first step a si. Cu kan ngol pin ah cun cu kan ngol i cu nakin a ṭha deuhmi khan dakaw kan hon rawlh lo awk a si cu. Ka cu zu ka ding lo, ka cu thil ka fir lo, ka cu lih ka chim lo ti tiang lawng kha za lo. A ṭha tukmi si ko sihmanhsehlaw cu tiang lawng cu za lo. Kha pin ah khan dakaw thil ṭha tuah dingah Efesa ngan pahnih pahra kannih cu thil ṭha tuah dingah dakaw auhmi kan si cu sertharmi kan si cu. Cucaah hika zawn i example pahnih te kan lakpiakmi te hi ka hun duh tuknak cu si. Lih a chimmi nih khan lihchim a ngol pinah biatak chimnak ah ṭang seh. Cu hlan i thil a firmi mi ta a lami pa nih khan a lami nu nih khan mi ta lak le mi ta fir kha a ngol pinah hin amah tein rian a ṭuan lai i a hmuhmi kha midang tu petu ding a zumtu nun cu midang va hrawmh nun kha si. Midang ta va fir nun si lo, midang va hrawmhmi nun kha si. Lihchim si lo, biatak chim nun kha si. Cucu Khrih chungah nunnak thar ah Bawipa nih a kan auhmi a si. Cu nun cu Thiang Thlarau a lawmhtertu nun zong a si ti hi tuzarh zarh chung nan nunnak ah Pathian bia an hruaitu hna si hram seh ti kha hon chim ka duhmi si. Nan zapi Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh.